Алгыс аптаах-алыптаах тылларынан арчыланар, өйдүүн-санаалыын сааһыланар, чараас эйгэлиин алтыһар ураты күн утары уунар күүһүн-уоҕун ылынаары, эстибэт эрчимин иҥэринээри, хаһааҥҥытааҕар да кэрэтик симэммит хадаайы күөх туонатыгар дьон аймах тоҕуоруһа муһунна. Уруй тускул! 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 Үйэ саас тухары үтүөтүк ахтыллар самныбат саргылаах улуу дьоммут сырдык ааттарын айхаллыыр ыһыах дьүһүйүүтэ, үөрэҕи-билиини тарҕатар, харыларын ньыппарынан үлэни өрө тутар, удьуор идэни утум-ситим салҕаан, холбоон сүүһүнэн сыл ыстаастаах хаан-уруу аймах дьону уруйдаан тэрилиннэ. Бу үрдүк үөрүүгэ Таатта нэһилиэгиттэн холбуу туттахха 600-тэн тахса сыл учуутал эйгэлээх Макаровтар кыттыстылар. Иннокентий Макаров диэн сүрдээх үчүгэй киһи баар этэ. Райкомолга да секретардаабыта. Улахан методист киһи этэ. Эһээбититтэн Виктор Егорович Соломоновтан саҕаламмыта. Харбалаахтааҕы угольный разрезка кини хаҕылааччы курдук буолар буоллаҕа дии. Халҕыы барыа диэн эрэнэбит сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар. Бу сиэҥкэлэр диэн Амма Амма нэһилиэгин үтүө ыаллара бааллар, оҕонньордоох эмээхин бааллар этэ. Олор үлэни өрө туппут дьоннор олор удьуордара буолабыт. Сырылатар сырбатар үрүҥ күн сыралын сылаас тыал сымнатан, күөх суугуну долгулдьутан, хадаайы эргиччи нэлэмэн кэрэтэ бэйэтэ ураты көстүү буолан, ыһыах сиэрин-туомун ситэрдэ, дьүһүйүүлүүн дьүөрэлэстэ. Ото кини айылҕата наһаа үчүгэй Турар сирэ, салгына, мин санаабар онтон наһаа киһини тардар. Ыһыах оонньуутугар кыттыһан бөлөхтөр фольклор биэс көрүҥэр тойукка, олоҥхоҕо, чабырҕахха, оһуохайга, хомуһу тардыыга күрэхтэстилэр. Таатта ытык сиригэр кэлэн аҥардастыы манна хааман даҕаны көрөн-истэн да бардахпытына дуоһуйабыт, астынабыт. Дьоннорун бу үлэһит дьоннорун наһаа ытыктыыллар эбит диэн көрдүбүт. Үөрэ-көтө, дорооболоһо, эҕэрдэлии сылдьаллар. Онон оттон Таатта хайаҕас дьоно диэн тумээнэ эппэттэр буолла дии. Ытык Таатта ыһыаҕа арчылаата, алҕаата, маанылаата, мааллаата, сылаанньыта сыламнатта, күлүмнэтэ, күөгэлдьиттэ, үүнэр күҥҥэ, кэлэр кэмҥэ үтүөнү эрэ түстээтэ. Уйгулаах быйаннаах сайыны. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров,